Mi nombre es Ramón José Antonio Pérez Rodríguez, de Mata Limón de Espino. Mi nombre me dicen de apodo Neito. Bueno, yo me siento bien. El 5 de Valerio me ayudó, que me estaba mojando aquí, y eso se agradece. Yo hasta lágrimas boté, que me hicieron eso. Yo lo estaba esperando y vinieron y me agotaron eso. O sea, eso se debe de agradecerse. Me han ayudado muchísimas veces. Ayuntamiento Municipal del Pino, construyendo el futuro.